¿Compresor surge o turboflutter? Básicamente, el compresor surge es cuando el turbo se encuentra girando a una cierta velocidad, pongamos por ejemplo, más de 100.000 vueltas por minuto, pasa el aire a través del intercooler del tubo de carga hasta llegar al cuerpo de aceleración. El cuerpo de aceleración se encuentra totalmente abierto y el motor está recibiendo la mayor cantidad de aire posible. Tú sueltas el acelerador y se cierra el cuerpo. Aquí es donde se origina el compresor surge. Básicamente todo el aire inercial que tiene el turbo que sigue empujando se cierra el cuerpo de aceleración y lo que hace aquí es rebotar, rebotar, rebotar hasta que encuentre una salida. Lo que provoca el turbo flutter, que básicamente es cuando el aire no encuentra por dónde salir, no tiene una válvula de alivio que libera la sobrepresión del turbo, sale por el compresor y tú vas a escuchar el... Básicamente cada uno de esos ciclos es un escape de aire del cual el turbo está liberando esa sobrepresión. Para evitar eso y dañar tanto la flecha del turbo, los cojinetes o el mismo compresor, se utilizan las válvulas de alivio. Entonces, no necesariamente siempre el sonido es malo. Si tú haces ese sonido a una baja carga, no vas a generar una fatiga o estrés al turbo. Pero si tu setup incluye muchas libras y no tienes una válvula de alivio, es muy probable que vayas a dañar tu turbo completamente. Así que ahora sabes si el turbo flutter o el compresor surge es dañino para tu vehículo.